¿Tu gato duerme sobre tu pecho? Tal vez está haciendo algo más profundo de lo que imaginas. Algunos gatos buscan acostarse justo donde sienten calor, calma o dolor. Hay quienes creen que lo hacen para equilibrar tu energía e incluso protegerte. ¿Lo más increíble? Su ronroneo no es solo relajante, vibra entre 25 y 150 Hz. Esas frecuencias pueden ayudar a reducir la ansiedad, aliviar músculos y generar sensación de bienestar. Así que la próxima vez que se quede dormido sobre ti, no lo muevas. Tal vez no solo te quiere, te está cuidando. Sígueme para más secretos que solo los gatos conocen. Y comparte este video con alguien que su gato también eligió.